Hai ripengrang, ia na·simangko pul·chataia, rimchaksotaia ia gitalgipa video-na. Mijalo first round baita kal·jokna, first round-de ian 39 kal·jokmo. Second-de ian 00 kal·jok. Da·ode na·songna ian house on·atenga. Ending ian 9 aro 4-ko on·atamo, mendanga ian 4-ko rim·batachim. Da·ode ia 4-ni value 9 donga. Jerangan ia 9-ko namnika, iako kal·bo ine on·atamo. Da·ode ian direct 39 kal·jok. Ia ending-de success ong·a ne. Ending-de ong·a. Ugita chacha kanalo gita, mijalo gita chacha kal·genchim ong·ode, da·alba ending pingde success ong·na ka·dongamo. Ian joljol na·simna ra·baenga. Da·alni tarikde ian baita ong·genna. 25 ong·genmo. 25. Ja 6, 2024mo. 24. Ia. 2024 ne. Da·ode ending ge·sa mangmang on·atenga ne. Ending ge·sa mangmang on·atenga. Ending ra·batengamo. Da·ode inikon kal·e badiako mai dake kal·na nanggenna. Uan mijal angni hit number on·gipa morning-o kal·e katjokmo. Ia, 24-ko on·achim. Morning-o kal·jaode direct success ong·genchim ne. Attamo kal·gipanmo. Da·ode ending ge·sa on·atenga ne. Ge·sa mangmang iako na·song kal·bo ending ne. Da·al ia 4 ending kal·jaode tol·asa ne. Kal·telgen 4 ending. Uni gimin na·songna on·atenga. Ian hit ka·na nanggipako joljol mesokatgenmo. Ian hit ka·na nanggipade direct ong·aigen. Ian na·song 4 ge·sa mangmangkon kal·aibomo. Ia, da·ode ia 9, ia 4-ni value 9 donga. Iakoba gat ka·e nina man·taigen ne. Da·oba 9-de ending-ode kal·jawa ne. 9-de ending-ode kal·jawa. Uni gimin kal·ode kal·a, 4-kon ending-o kal·bo. Mijal mangmang kal·a, 9 ending. Ian dake ong·ja. Ian dake ong·ja ripengrang. Kal·aibomo, jeko anga on·atenga, iko kal·aibo. Da·alba anga ka·donga ending tingtingde ne. Direct-osa success ong·ama man·genma man·ja, agana man·ja. Da·oba jeko an·tang hisap ka·emona target man·enga, iko na·songna on·atenggen. Da·o na·song niksona man·aigenmo. Ian baita ong·gen. Aro 64 aro baita ong·genna. 04 aro 54 aro 84 aro mingsa ong·jok, baita ong·genna. Ian kal·bo ne, jeko anga on·atenga iko kal·bo. Ia ne. Da·ode ianiko hit ka·on badiako mai dake hit ka·na nanggenna. Mijalba iko on·a, da·alba iko on·a nibe ne. Jeko anga hisap ka·e on·enga, ikon na·song ra·bo. Kal·telaigen ending-de ne. Da·ode hit ka·na nanggipako na·songna mesokatgen. Ia 04-ko hit ka·bo ne. 04 aro 74 aro ia 14 mo. Iako hit ka·bo ne. Ia angni target-niko kal·gijaba, komiateba, ia normal-nikoba kal·atna man·aigen ne, na·songni hisapo melia ong·ode. Na·songni hisapo melia ba angni hisap baksa melia ong·ode, hit ka·bo da·alde mo. Imna, da·ode ia 4-ni value 9 donga, ikoba na·song 94 dakeba kal·na man·gen ne. 94 dakeba kal·na man·gen, iakoba na·song watnabe mo, 94 iakoba watnabe. Iaba chance dongaengamo. An·tango morning-niko anga hisapni deda ong·ode na·songna upload ka·atgen. Ian morning-ni gimin da·o attamoniming melia ong·ode upload ka·atjawahamo. Dikimna da·alni video-de iarangsan ripengrang. Nisoenggipa sakantiko chakchike nianina pilakkon mitela, pilaknan. Bye bye.